Apas dili pa mga higala aritas to nga pabalikan ta usa mga kagalaan kining isyu ni Presidente Rodrigo Duterte mga sukin tigpaminaw. So ang katutuang Senate investigation nga gipasugdahan may gala ni Amy Marcos medyo maglisod na og doon na pa'y dugang investigation dekin kay matud pa naglisod si Amy karon og pangimbitar kung kinsa pa'y laing maimbitar karon nga mahimong guest dito mga higala sa Senate investigation pag dakop ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kay unsaon man nga kining mga cabinet secretaries mo invoke man mga higala og executive privilege. So, kinsa pa man ilang maimbitar ana, pero mingon to si Escudero nga kanang executive privilege ma-invoke na, pero unya na ko mangutana na mga higala og about executive privilege. Nan og invitation pa na, di pa mangutana labot ana, di pa sila maka-invoke. Ang problema ana karon og every question mahigala mo invoke, mingon nga among i-invoke ang executive privilege, wala tay makuha nga impormasyon anang kalakiha mga sukid di paminaw. Straight to the point. Kay og moingon nga tag executive privilege, sa to pa kanang maong giimbitar. Isa man ni mga cabinet secretaries guni. Si Gibo Chodoro, si John Vic Rimulya, DILG, kinisla si ang usa ka Rimulya, Crispin, DOJ, nya di apa mahigala si Eduardo Anyo. Unya og pangutan-o nimo mabutang og way nada kining investigation og dili sila manubag. Kita bitang tubag ni John Vic Rimulya ang atong DILG secretary mahigala ingon man nga wala man kay rumor sa mga kuno to. Unya gimong tiwasag pangutana mo invoke man nga executive privilege. Unsa man ang executive privilege day? Kanang executive privilege mga kagalaan, usa kana ka kagahuman sa presidente o sa mga high-ranking public officials, executive officials, kining iya mahigala mga sekretary, iya man ni mga executive officials, iya ni mga alter ego. So, doon na sila mga sabutan din ha, unya pananglitan kung pangutan-on sila sa korte, pangutan-on sa kongreso o bisan publiko, pwede sila maingon nga dili nako na madiscuss because among i-invoke ang executive privilege. Straight to the point. Sa laktod nga pagka-istorya, wa na kay makuha nga impormasyon anang napita. Kay bisan sa korte, kung ipresentar na sa korte mga higala, pwede mas maingon nga among invoke ang executive privilege. Dili mapugos. Dili mapugos. Kay sa dihang gipangutana mahigala John Vic Rimulya maingon man sa executive privilege. Pero hibaw na to mga kagalaan, kini magong manginani. Medyo mura ba og sa may pagtuon la sa mga Pilipino kaminos ka sa understanding sa mga Pilipino. Murag imong gi-underestimate mahigala ang panabot sa mga Pilipino anang kalakiha nga atol mga kagalaan sa interview ni Pinky Webb ni angko naman sa tanan dito. Straight to the point. Sa Senate investigation, di na sa angkon. Makaingon ang mga tao ni dali ba sa nalimot ni Rimulya. Awala ko na ang Senate investigation ba atong balikan na itong Senate investigation ayaw tong kuan katong Senate investigation sa atong kuanon can invoke man sa uga executive privilege. Umingon kay executive privilege ako balikon ha. Pwede kang moingon gani kag akong i-invoke ang executive privilege. Kinsa may maka-invoke ini kining iya mga sekretary sa presidente, Kay doon naman sa mga istoryahan nga kini mga confidential nga mga topics ba. Ang pag-invoke ana mahigala actually dili na ma-invoke depende na sa pangutana nga sensitive nga question. Pero umingon sa nga kini executive privilege yun wa na kay makuha diha kay ang question ana kung sensitive na pangutana o dili bada madto taog husgado anang kalakiha. Pero bisa pag muadto tag husgado mo invoke ya po sila kay naaman ko ni mga higalain ani. Ang katuyuan gid ana kana raman ang mga higalang mga topics with regard to national security, mga diplomatic relations o mga military affairs mga sukid tigpaminaw. Doon na mo kay communication, di man kunin mo mapatug-an tanan. Mo na akong giingon, as a general rule, ang katawhan doon ay katungod nga masayod. Right to information mahigala na ata na. Pero doon ay mga exceptions diha. Na mga exceptions. Kana mga higalang privileged communication, gumikan kay doon ay mga state secrets nga naa diha.
Straight to the point. Ibutan ta mga military operations, dili man na may kasulti. Kanang dunay mga topics involving national security, dili na may kasulti. So para nila, kadtong pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte, military operations to, o baka maigo to mahigalag national security para nila, amo nang dili sa musulti. Straight to the point. Nga di naman ay magkakahigalaan og imong pugson pagpasulti ni kay di man is Amy Marcos pariha sa mga taga Quadcom nga og mangutana mahigalab. Mangutana gyud taman sa ginawa. Kini sa Amy Marcos og mangutana ni bisa pag inigpangutana di man siya magkapiit-piit pod kay kini mga cabinet secretaries mga alter ego ra ba ni sa iyang igsuon. Straight to the point. Og imo nang piton lahi man tong mga ipatawag mahigalas Quadcom kay piton nimo to. Di mo tubag, di ka mo tubag, contempt. Inana ba? Ang kini magod mahigala cabinet secretary, so di ka mo tubag, i-contempt nimo na. Nara ba si BBM sa likod? Medyo gamhanan ang naa sa likod. So mo na kalainan din napita. Unya kini ni ang wa na ba i-appeal ni sa Aimee sa kampanya ni BBM? Kung imong bantayan, medyo haod-haod ba nga, o pangutan-on nila si John Vic Remulla o Kinis Crispin, moingon, mo-invoke may og executive privilege. Ang sa may kalainan, ngano man nga ang dili sa ubos balay balauranan, ngano man nga kining dili sa may Quadcom, og pangutan-on dili mo tubag, ila mang ipakontempt. Ngano man, dili maka-invoke sila og executive privilege. Ngano di man sa ka-invoke og executive privilege, dili man sila mga cabinet secretaries. O labi pa ka ng vlogger kay patawag ka dito, di man ka kuan. Kini ang di man ka wa man mo mag-istorya sa presidente. Kinani maguni, kini mong privilege communication may gala para masabtan tong tanan. Nagyo ni under sa rules and evidence. Pariharan ang mga kaigalaan ba og kanang marital privilege communication. Unsa man ang marital privilege communication? Panalitan ipresentar sa korte mga kaigalaan ng usa ka asawa. Kanang asawa di na pwede makatestify against sa iyang bana as a general rule. Straight to the point. Ano man, naman sa gisabutan din ha, imo ganang confident imong asawa or imong bana. Namoy gisabutan panahon sa panagtiayon nga dili na pwedeng ibutyag ngadto sa uban. Once ibutyagan ina, kana siya nga gibutyag nga statement that is inadmissible in court. Straight to the point. Objectionable siya. Okay, lain example na ko ha. Kanang physician patient privilege communication. Unsa man ang physician-patient privilege communication? Kanang doktor, di na pwede mga kagalaan nga musulti. Bisag kinsa la isulti ipatawag sa korte, musulti dito manghigala labot sa iyang pasyente unsa nang sakita mo nimo na. Kung why consent sa iyang pasyente. Gidili kana privilege communication kana gitawag nag physician patient privilege communication. Kaning pare, itawag na sag confessor and confessant privilege communication. Dili pwede ang pare ipresentar mo dito nya may pare nga ni kumpisal na ko si Jesus Minya siya gi kuno mo ini lungkab dito sa tabuno katutuang sakas kisame. Dili pwede na kay kon man wala mangumpisal ko maon. So ang pare dili pwedeng ipresentar nimo dito sa witness stand labot mga higala sa iyang trabaho isipare pagumpisal. Dili pwede. Objectionable siya. So ang lawyer sa PICAS mo object ka nga dili pwede na nga mo testify na pare ana. No? Kay lisod man kay mahigala wa na mo kumpisal. Labi mo ingon niya ni ako skurtiron ako isulti tanan kay si Jesus Minya kadtong gikubira ni Pulaw ro dito ni Sakas Kisame si Jesus Minya gito. Ano ni bawang ka pare kay ni kumpisal gyud nako ni kumpisal gyud tanan nakadaag itong bateri. Ana siya gitawag og confessor confessant privilege communication. So dili pwede na nga imong masulti dito mga kahigalaan. Pareha po sa abogado na may privilege communication sa lawyer o client. So kanang imong gisulti sa imong abogado, siyempre mosulti magkatanan sa imong abogado. Kay angaman og ikaw mo labanan ti ka remark nya unsa may kaso man nya sulti ko sa tanan. Kay di man pwede og sa paglaban ako kahibaw sa tanan. Disulti ko sa tanan, igsulti na ko sa tanan. Wa mapasabot sulti nimo sa tanan, wa pasabot nga kana na ang panulti po nako na. Di pwede na kay
gitawag na sa kanana ang lawyer-client privilege communication. Straight to the point. Mausad na yung mahigala. So, invoke sila privilege communication. Dili na. Kay privilege communication, although kining sa executive privilege mahigala, lalisunon kini, kay doon na certain topics nga maka-invoke ka o privilege communication. Straight to the point. Kanang pagdakop ni Duterte, maka-invoke ba sila o privilege communication? Lalisunon kayo. Pero mo yung masya nga, privilege communication na, mo invoke man. So, tanawa, ang problema ron, kay mo invoke sila privilege communication, ini information nga mong ihatag na dili na ang husgado, ang kongreso din ang makapugos. Pero once maka-issue kag statement, mahimo pa sang objectionable o mahimo sang inadmissible ngadto sa husgado. Pero problema ni ron, anyang gibuhian nga statement dito sa media, kay wa man sa pugsa adto. Admissible na to, kay wa man to, di man to under custodial investigation. Ang mga tao nga, ang mga tao nga naminaw, bisa pag lahi ang iyang buhian statement sa Senate, lahi ang sa interview, ang mga tao mo kag imong i-underestimate ang understanding sa mga tao ang kalakiha. Straight to the point. Tanawag ko John Vic Lemulia, ato balikan ko John Vic, be. Ato balikan atol sa Senate investigation, be. Be, sige ko dong. DILG Secretary John Vic, okay niyo. Paminaon ta. Kasi, audio. Yung pagkaintindi namin, ang nagplano ay kayo. Like Secretary Anyo, Secretary Gibo Chodoro, at ang pinangalan, ang Chief PNP, General Marbil. Parang apat yung pinangalanan sa isang interview ng ating Secretary ng DILG. Can I answer that, ma'am? Yes, please, your record. The question was, who planned this? I did not state in any way who Ay, planned it. cut. Tama? Who planned this? Mura gihuto is John Vic Lemulia. And the question is, who planned this? Medyo ma straight og tubag mahigala mo gihutoy una mo bag. Kana bitaw mangaot sa o bisag way katol. Ato taga Straight to the ato point. malikan ha. Kadto pag primero pagdakop ni Duterte di malimtan na to. March 11 to. March 11. Pagka March 13 na interview si John Vic Remulla. DILG Secretary, proud pa kayo interview sa ni Pinky Web kay mo naman og kanang dakpan Duterte to panana sa dahig. Sus ang reaction sa mga tao kay pirti man ka suku ama sa mga tao mga higala. Hasta gani si Gibo, hasta sila si Eduardo Anyo muragi balikas mga higala sa katawan. Kay murabag ka na bang ang katawhan ba nakasabot mga kagilan nga surrender ta sa atong sovereignty. Ngano man ning kalakihan na animan. Ngano man nga nama atong korte functional man res Pilipinas, dili ba ni insulto sa atong sovereignty sa atong nasod, di ba ni insulto sa atong husgado? Mo tong pag Senate investigation na usab ang iyang tunada. Pero klaro kay tunada sa March 13 interview, klaro kayo ang iyang istorya, kuan gyud. Diretso gyud yung istorya. Pagka March 20, March 20 man tong kuan day no, katuto ang Senate investigation. Pila ra ka adlaw? March 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. In a span of 1 week mga higala, daw gi-amnesia si John Vic Remulla. Wala medyo klaro man kisa may nagplano. Interview Pinky Web. Ang kisa nagplano ana siya murag garbo pa kayo mga kaigalan. Sa diyang Senate investigation na kay ang mga tao ni react na murag na sudipan si ko John Vic. Alam tumalikan ha ang interview ni Pinky Web. Balikan to interview ni Pinky Web. Kani. Sige, audio dong, audio. Because during the press conference of the president, it was... Sige. And who was really on top of this? Kayo ho ba? Because during the press conference of the president, it was you and the president. Yes. So, ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Chodoro was there. Secretary Anyo was there too. And the president and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang. Okay, cut. Cut sa. Atawa, medyo gamay, medyo humble mo sa gamay na nga, ikaw man nagplano? Hindi naman. Group, kung mo to? Iyang gipasigarbo nga, ilag yun mahigalang
napada sa dahig sultilti pero kunuhay nga iyang kuno pino kay ba nga di man kuno kay Sierra. Group A force man kuno to. Gibo Chudoro do dito kuno si Eduardo Anyo na. Tara gud balik kay rewind gamay dong. Rewind gamay dong nya play. Be gamay lang be. Last man standing doon sa Rewind sa gamay nya. Kasi Secretary Rewind gamay nya play. Sige. Secretary Anyo was there too, and the President and I. So, hindi. Sige kana. Kayo ho ba? Because during the press conference of the President, it was you and the President. Yes. So, ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Chidoro was there, Secretary Anyo was there too, and the President and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang. Kasi Secretary Chidoro was working out of his office sa Camp Aguinaldo. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence, so he was gathering all the information in his source, in his location. So ako lang nasa Malacanang. Was it a little odd or hard, I guess, for Secretary Anyo, sir? Knowing that, of course, he was I think so. part of the I think administration. he still shares some affection for the former president. They had a very good working relationship. But he's a professional. He is a soldier and he's a gentleman. So he served this role, and the information that he gathered and shared was very reliable. And Such as? Or is there anything you can share? the conversations on whether or not they would go home. I think the lawyers were prevailing for him to stay in Hong Kong or in China, and the children prevailed on him to go home. Ibig sabihin, yung mga lawyers po sinasabi kay dating Pangulong Duterte. Parang gano'n ang lumalabas sa mga sources. Sources from Secretary Anyo? Sources ni Secretary Anyo. Opo. And he relayed that to the core team. So the core Yes. team is the President, yourself, Secretary Anyo, Secretary Teodoro, and The President. kayo lang. So you kept it very small. Very small. And Yes. it was meant to be that way. Yes, you cannot plan an operation like this and involve too many people. Okay. Okay, Majika. What So was- cut into very small. Yes. You can't have plan on this nya mag-involve kuno daghang mga tao. Dili ka maka-plano ka. Tinuod sa inaykin. Core team. Yang ko niya mo core team. Pag-abot sa Senate mahigala mo medyo na sudipan si Kwan John Wick. Bebe sa Senate be atong nga balikan. po Kani. ang ating mahal na Secretary John Vic na ang nagplano po rito o yung pagkaintindi namin, ang nagplano ay kayo. Like to Secretary answer Anyo, Secretary Gibo Chodoro at ang pinangalan ang Chief PNP General Marbil. Parang apat yung pinangalanan sa isang interview ng ating Secretary ng DILG. Can I answer that, ma'am? Yes, please, your record. The question was, who planned this? I did Tama not na. state in any way. Nasudipan. It was of executive privilege. It is a conversation between the president. Once I mentioned, there was. So what exactly did you say? Ano sinabi po ninyo? They asked me- Pagkaintindi namin, itong apat na pinangalanan ang siyang nagplano. Kasi- Ma'am, we're already invoking namin. executive privilege in this matter. Yes. We're invoking executive privilege. Okay, Yes. cut. Si John Vic Remulla ing igsuon nangabugar niya si Crispin Remulla nga we will invoke executive privilege na ani. O sa pag-invoke na mo executive privilege, it's okay. Invoke ninyo. But human naman gisulti ni Remulla sa kahanginan. Human naman gisulti on air nga nabati na sa katawhan mahigala. Okay, proceed dong. Ato ipadayon dong. Okay, go. And it's Yes, ma'am. complete. It goes as far as the interview, ma'am. Yes, ma'am. Yes, That's it. I'd like to understand. I think your brother's trying to I did not explain state in any what way. he said in the interview, and I'm happy They to asked hear me it. if I planned it. I said it was not me. There were other people in the room, but we did not discuss any plans of any arrest. Saan nanggaling yung mga pangalan na ito? Ma'am, that again is executive privilege. Ma'am, let Pero me explain, ma'am. nandun- Okay, Yes. Katsa. Oh, so we did not discuss about this kuno mga higalawa kung sa maghisgot labot ana. Pero klaro kasi istorya ni Pinky Web sa interview mahigala nga sila gyud may nag-discuss mga sukitig pamina. Unya og imong dutan og pangutana, follow up question ningon nga among invoke ang executive privilege. So ana. So ilang gitaguan ang impormasyon mahigala pero humana ni gawas mga kahigalaan. Ang mga tao nga naminaw mahigala ang mga tao nagsunod ang mga tao nagtan-aw nga man og imong ingnon mga kaigalaan nga
imong i-underestimate ng ilang understanding ang napita. Kaya ito'y padayon ko no dong. Sige dong. Let me explain first, ma'am. We were discussing rumors of an impending arrival Parang based on... hindi yung ganun ang dating sa amin eh. Ang pagkaintindi that is namin, the whole apatan. truth. So okay, Kat. That is the- Katsa. So we were discussing rumors. Sabi ni sa pa naghisgot lang mi og mga huhongihong. Wa gaba. So ang ilang gihisgutan day kuno dito dili to plano nga unsa naghisgot lang sa huhongihong. Sa to pa marites ra day kuno to. Wa gaba. Ato'y padayon mga kagalaan be. Go ahead, ma'am. Patugtog na lang natin para maintindihan ha. Sige. And was that the plan from the very Yes, from the beginning? very What was, beginning. what was, and who was really on top of this? Kayo ho ba? Because during the press conference of the president, it was you and the president. Yes. So ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Chidoro was there. Secretary Anyo was there too. And the president and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira stand by that, ma'am. last man standing doon sa Malacanang. I stand by that. Kasi Secretary Chidoro was working out of his office sa Camp Aguinaldo. Yes, ma'am. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence. Yes, So he was... Patayin na muna natin. Pakaliwanag naman ang sabi ninyo, hindi ako mag-isa kahit ako ang kasama ng presidente nung nagsalita Yes, ma'am. sa presscon, hindi ako mag-isa ang nagplano. Isang grupo kami. Tapos pinangalanan mo. No, ma'am. Sinabi ninyo eh. I state, ma'am, again, executive privilege. But, ma'am, Walang executive privilege kasi binunyag na I ninyo sa must TV. state it very clear, as I stated very clear, that there was no mastermind. We were discussing mainly about what the president's statements were in Hong Kong, and it was based all on that statement, ma'am. Sinabi ninyo na hindi kayo mag-isa na nagplano, kundi isang There was no grupo. planning, ma'am. Pero yun ang sabi. There was no planning, There was- ha? Okay, there was no planning, ma'am. Sa bang there was no planning, ang iyang gisulti mahigala nga to kang pingkuib. Klaro man na kayo, wa man na sa pugsa. Wa man na sa sus Ginoo ko mga higala. Mao ni ron nga ang mga tao makasabot yun nga medyo di ra tantong bakakon. Dili ra tantong bakakon, ha? Ate padayon dong, ate padayon, okay ni. Sige, go. Marami May kaming- isang grupo na ang nagplano. we were all talking about a rumor, ma'am. And Rumor. that is all. Wow, okay, Rumor lang Katsa, yun? we were talking about rumor, ma'am, and that's all. So, pulo sa gyud hungihong kuno tong ilang istoryahan. Di na sa mo angkon nga giplanuhan gyud ni mahigala, nga mao ni mauna kay ang reaction sa mga tao, mga sukid tig paminaw, ni ulbo na gyud mga kagalaan. Straight to the Ate point. padayon dong. Okay, sige, go ahead. Ato Sabi ma mo explain ta ni ron. Ang tanong niya kung ikaw ang nagplano, tapos sabi mo, There was no hindi, planning, group ma'am. effort. There was no planning, ma'am. Anong Earlier, in-effort ng group ma'am, kapag hindi let plano? me make I think that we're intruding into executive privilege already, ma'am. I think that we please No, I'm respect just our... asking him to explain the media. Yes, ma'am. But it's already a I'm very thin confining- dividing line between what transpires in a room between cabinet members I will- and a media statement. But there's a very thin dividing line, ma'am. Understood. I hope that we can respect executive privilege. Pero ngayon, sinabi kasi sa TV, paliwanag naman ninyo sa atin kung ano ibig sabihin. Kasi ang sinabi, hindi ako mag-isa na nagplano, may grupo kami. They asked me if I had planned it. Sabi ko, I did not plan it. I said we were there, and not to skirt, ma'am, executive privilege. It was mainly because of the statements of the former president in Hong Kong that he said, in his words, ma'am, in Hong Kong, that, I think you have a clip, he said that, ang reading ko ay may ICC warrant of arrest na. That was the best of my recollection, ma'am. So anong pinag-group effortan? Anong To discuss the rumor, ng ma'am. grupo Kat, ha? Anong pinag-group effortan? To discuss the rumor. Nag-group effort sila sa rumor. Medyo di ra tantong bakako ni diayog maohon.
Astilan mahigala ang gidiscuss mahigala nagdiscuss sa rumor. Sa to pa nagdiscuss ra kuno sila mga kaigalan sa huhungihong. Minorities ra kuno to mga sukit tigpaminaw sa to ba magmeeting din sila diha. Kung tuuhan na to mga kaigalan magmeeting sila kay dunay huhungihong mo ilang meetingan. Murag nalimot na John Vic Remulla nga nakasulti na sa interview ni Pinky Web. Astilan mga kaigalan niya nagtanaw ang tibok nasod, nagtanaw mga Pilipino, bisan pa mga Pilipino sa tibok kalibutan nakakinahibaw na. Pero iya mahigalang ipalikoy-likoy gyud nga wa sila magplano. Sa to pa pizza 13 nga interview ni sulti kang nagplano. Karon mga kaigalaan sa pizza 20 nga interview ingon nga wa magplano kadali abasa nalimot ni John Vic. Ate padayon be. Sige, kani. This invoke executive privilege. There was no, you cannot plan on a rumor, ma'am. Oh, tanawa. Kaya nagtataka So, ako, again, bakit group effort? Chismis lang naman yun. Chismis nga. Ayun Kaya nga nga, yun. kung chismis, bakit mag-group effort pa? Tapos pinangalanan mo pa lahat na Maraming nag-group marites sa effort. mundo to, ma'am. It was Dapat kayo marites lang. a discussion of a rumor based on the statement of the president in Hong Kong. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence, so he was gathering all the information in his source, in his location. So ako lang ang nasa Malacanang. So he served this role, and the information that he gathered and shared was very reliable. And Such as? Or is there such anything you can as share? the conversations on whether or not they would go home. Ibig Yan mo na. sabihin, yung mga lawyers po sinasabi kay dating Pangulong Duterte. Parang gano'n ang lumalabas sa mga sources. Sources from Secretary Anyo? Sources ni Secretary Anyo. Opo. And he relayed that to the core team. So the core Yes. team is the President, yourself, Secretary Anyo, Secretary Teodoro, and The President. the... It was a discussion of a rumor based on the statement of Okay. So kini mahigalawa na magkadimaon ha? Discussion over rumors mga sukit tigpaminaw. Oh, mao ni ang pamahayag now atong tagsa-tagsaon ha kay matod pa nila bida Year of the Snake legit gyud ko no. Atong tagsa-tagsaon ang mga background ani nila kini si Gibo Chodoro, kini si Eduardo Anyo mga kagalaan, mga alter ego ni Presidente Rodrigo Duterte sa una. Sumingon ka nga, medyo di ra tantong traidor kumaahon. Ingon ang mga tao mahigala nagtanaw nga, grabe ka traidor nila no. Kini si unang-una kini mga higala si Anyo mga kagalaan, Eduardo Anyo, National Security Advisor Eduardo Anyo, DILG Secretary guni. Panahon mahigala ni Presidente Rodrigo Duterte. Kana manggod mahigalang sekretary ka, sa to ba cabinet secretary ka, alter ego ka sa presidente. Mo bitaw na maka-invoke ka og executive privilege na napita. Pero kana depende sa topic mga sukit paminaw kung mag-involve sa national security. Actually lalisunon pa ni mga kagilaan kining pag-invoke nila og executive privilege. Ngano man dili man ni military matters ni. Kining ila mga higalang plano pag dakop ni former President Rodrigo Duterte niya lang gi-turn over mga higala dito sa dahig. Straight to the Sa point. mga tao makaingon gabihan Eduardo Anyo, gigamit gyud ni Eduardo Anyo kay kini si Eduardo Anyo kun man general man sa military. Nahimo man siyang chief of staff gani no? Unya paghuman chief of staff gikuha sa Duterte isip DILG secretary. Former AFP chief of staff. So swito sa military operations. On board aning mga plano sa ilang core group ang military, ang pulis, o ingon man ang commander-in-chief. Straight to the point. Isa may commander-in-chief, si Bongbong Marcos, sa may commander-in-chief, isip Presidente sa Pilipinas, ikaw may commander-in-chief. On board ani, ang PNP, kay si John Vic Remulla, DILG Secretary man, under niya ang PNP. So, ang military side mga kagilaan, si Gibo Chodoro, mo defense secretary, sa ito pa ang army, ang military, naapod on board, ini mo ang plano. O ingon man si Eduardo Anyo nga mo National Security Advisor. Straight to the point. Ngiga sa core group, oy. Wa pa pila tong uban mahigala. Wa na appeal tong mo nang gikat lang into 4. Military police, kinsa may Commander-in-Chief Bongbong Marcos, kinsa may sa military si Eduardo Anyo ug si Gibo Chodoro, ang sa police John Vic Remulla.
sa DILG mga kaigalaan, kay undermans DILG ang atong Philippine National Police. So sila mo'y on board niining maong planning. Straight to the point. Pero remember nga kining ilang mga posisyon sa una, panahon mahigalang Presidente Rodrigo Duterte, kini si Eduardo Anyo, DILG Secretary ni mga kaigalaan, ni Duterte. Kini po si Defense Secretary Gibo Chodoro, ang iyang asawa nag-serve sa ni as special envoy to UNICEF panahon mahigalang Presidente Rodrigo Duterte. Sinana ka narabagin sa circle ba? Ang nagbudhi niya mga kaigalaan ang iyarang mga naa sa circle, pero sa bagay mo lagi nagiingon nga og magbudhi mahigala kining membro sa core group. Ang leader mga kaigalaan numero 1 wa na kwenta dito si BBM nga mo number 1 niya kuan. Agi tala ni katawa mga sukit di paminaw. Medyo napasok mahigala John Vic Remulla, pero meron niyang angkon mga kaigalaan nga medyo garbo siya ang pag-angkon. Medyo napasok siya ay pasok da. Di man day mao ang mga tao lahi magreaksyon mga sukit di paminaw. Nang himakak ko si John Vic Remulla, nang himakak asa si Eduardo Anyo no. Nang himakak sa si Eduardo Anyo, namatoy iyang statement. Nabatoy itong kwan niya. Pwede ba itong mabati ang kang Eduardo Anyo na naka-prepare ba itong kang kwan Eduardo Anyo? Ingon siya nga ang iya lagi kunong role kuno. Kay imagine ka, military kuno si Eduardo Anyo, Chief of Staff. Unya DILG Secretary mga kaigalaan kaniadto. So hold niya mahigalang intelligence sa to pagkatusas Duterte. Do na gyoy monitor gyud to mahigala every minute og every kuan ni Anyo. So si Anyo mo'y reliable source of information kay dunay intel dito. Ngato na nisakay na sa kuan padong na sa airport ana manguli na padong na diha. So ang information A1 information gyud. Nga nisakay na sa eroplano kaning orasa mo abot sa Manila, ipasugat na sa tong ground commander dito nga si Marbel ug si Ture. Ingon si Anyo mahigala nga ang iyang role ra kuno pagsiguro nga dili mo escalate sa national security concern ang pag-arrest ni Duterte. Ingon siya wa sa kebalo kuno anang core team matud pa niya mga sukin tigpaminaw. Ato lang agi katawa-katawa, wa sa nahibawan. Mao po ni John Vic mahigala nga walang plano, walang mangkunoy kuan. Rumors man to. Iyahay pamalibad mga sukin tigpaminaw ha. Alabaw pa mahigala si Eduardo Anyo kini ang sakto gyud no. Ako ning kini si Eduardo Anyo mahigala og mamalandong ni atol ining Holy Week, makarelate gyud siya mga kaigalaan nga medyo siya maoy nagtraidor ini dapita. Pero di man po si Anyo ra kay si Gibo Chodoro day og labaw tanan ang ilang leader mga sukit tigpaminaw. So si Eduardo Anyo iyang gipanghimakak kining grand conspiracy sa pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Wa kuno sa ginikibaw anang core team. Sa to ba nagpasabot anang kinis John Vic Remulla siya rin naghimo-himo ato sa interview on Pinky Web. Kung atong tuuhan mga sukit tigpaminaw, mao ning kang Anyo be ato kunong paminawon. Pero mao nay kalainan mo bitaw ni nga aligre bitaw kayo kinis John Vic Remulla pag interview god ni Pinky Web wa man gud si abogado. Siya raman usa dito god mo na nga sulti sa tanan. Sa dihang naana si Crispin Remulla iyang maguwa nga abogado mga higala nga kuan, mo na ini-invoke nga executive privilege na. Yato apit ang paminawon si Eduardo Anyo be. Kani. Sige Hello kuno. everyone. I'd like to start by thanking the Senate Committee on Foreign Relations, chaired by Senator Amy R. Marcos, for the opportunity to clarify the truth Okay, gamay lang. what Asa katsa minog virgin magigtingog si Anyo mo mag Amy Marcos. Pero magi makabuha kog baso. Balik. Pinahinay magtingog sa Anyo mo ra gyud kunuhay kon balik gamay. Sige kana. everyone. I'd like to start by thanking the Senate Committee on Foreign Relations, chaired by Senator Amy R. Marcos, for the Gamay lang. opportunity Amy Marcos. Hinay mo mura mag nakuwang-kuwang sa energy gamay mura mag kon ba nga. Amy Marcos. Be, sige, okay, balik dong. Okay, sige, be. Okay, go. about what transpired during the arrest of former President Rodrigo Roa Duterte and other related matters.
I believe this is also a good venue for me and my fellow officials to clarify what really happened and to debunk and dispel the false accusations and fake narratives that have misled the public about this issue. As government officials, it is our duty to be truthful and to assure the public that our actions were proper and in accordance with the law. I, for one, have been the victim of relentless disinformation campaign aimed at destroying... Victim sa disinformation. Kisa may nag-disinformation like maahon eh. Si John Vic Remulla may naghimuhimo. Delikado ning kalakiha eh. Bebe, atong kwan ha. Pinalumoy magtingog si kwan, pinalumoy-lumoy og tingog si Secretary Anyo ha. Bebe, sige ko na lang. Proceedong. Okay, sige lang. And credibility I have carefully built over 4 decades of public service, which began the day I entered the hallowed halls of the Philippine Military Academy. While public officials are not supposed to be thin-skinned, I have rolled with the punches for several days. However, the time has come for me to air my side. Therefore, I am grateful for the opportunity to speak before the Senate and present the truth. As a former member of the cabinet of the Duterte administration, it is also very hard for me to see the former president arrested. I worked closely with former President Duterte for so many years through the most serious crisis the country faced, and we have developed and nurtured a personal friendship. He trusted and respected me in the same way I trusted and respected him, even after our terms ended in 2022. I retired from public service when former President Duterte ended his term. However, the repeated calls for public service came again, and 6 months after my retirement, I was appointed by President Ferdinand Marcos Jr. to be his National Security Advisor. I saw my appointment as a continuation of my service to the Filipino people across different administrations. As a soldier, my loyalty has always been to the Constitution and the chain of command. This has always been my principle when I served as the Commanding General of the Philippine Army under President Noynoy Aquino. Sa gamay lang. Then as Katsa, ang iyang loyalty na ako sa konstitusyon. Kung sa may giingos konstitusyon, dili pwedeng dakpon ang tao og way warrant of arrest. Straight to the point. Kanang warrant of arrest issued by the Filipino judge. Ako nang gisuwat sa kong kulom ha. Kaya bingo masangas konstitusyon ko no, porbida. Bebe, ato tiwason to. Sige, proceedong. Later, as Secretary of the Department of Interior and Local Government under President Duterte, and now as National Security Advisor under President Marcos Jr. In its position, I have held under several administrations. I have never played politics. I do not have a political agenda, nor do I have, or will I ever have political ambitions. I uphold the same principle in my role as National Security Advisor and Director General of the National Security Council. Thus, I'd like to state for the record that my role was limited to the mandate of my office to assess that the situation does not escalate into a national security concern. The implementation of the ICC warrant is beyond my mandate, and I had no part in it. And may I also state for the record that I am not aware of any core group, nor am I a member of such group that allegedly planned and prepared for the arrest of former President Duterte. In fact, it was only on Tuesday morning, March 11, 2025, that I learned that there was already an Interpol red notice and that the ICC warrant of arrest would be served. There was also no intelligence operation. The former president's presence in Hong Kong, as well as his return to the country, was a public knowledge since it was heavily reported in both mainstream and social media. It is utterly unacceptable and unfair that my name is being dragged into an alleged grand conspiracy. I firmly deny any allegations of a grand conspiracy. In fact, the events in March 11 were spontaneous. As National Security Advisor, I was merely doing my job. However, I face all these accusations against my honor and integrity with firm resolve.
knowing that I am on the side of the truth, and I was simply doing what I had to do. And in doing so, I upheld the truth, justice, and the rule of the law. Again, my loyalty is always to the country, to the Constitution, and not to any person. Okay. So mo ni mahigala, no? Wa kuno say kalabutan kuno gyud, no? Wa kan say kibaw nang kining core team, wa kuno say kun wa gyud. Iya gyud gipahimakak mahigala. So ang dapat makasukan ini ni Anyo si John Vic Remulla sa tubakan John Vic sa man naghimuhimo lang sa istorya di ay. Sige bo Chodoro, balik ta sa interview ni Pinky Web unya ato paminaw sige bo. Naandam man tong kang gibo. Kang gibo Chodoro kuno be kay utro ra po to mahigala nga kini ni ang nahimakak sa siya wa po say labot iyahay sa mahigala panghugas oy ha. Wala nga relatable gyud kayo ning Holy Week karon nga dunay Poncio Pilato manghugas og kamot, do na poy Judas nga magtraidor. Ato balikan may girls Pinky Webe. Kani. Ingon man siya Just really, on top of this, kayo ho ba? Because during the press conference of the President, it was you and the President. Yes. So, ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Chodoro was there. Secretary Anyo was there too. And the President and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang. Kasi Secretary Chodoro was working out of his office sa Camp Aguinaldo. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence. So, he was gathering all the information in his source, in his location. So ako lang nasa Malacanang. Was it a little odd? Okay, klaro sa standby ha. Klaro kayong isulti ha. Dili na iya group efforts na. Group effort no. Secretary Anyo kay ang Master Secretary Anyo sa intelligence man ngilngiga sa intelligence Anyo day. Kay inig ang tanan nga mga kon ba ang monitoring tanan kibaw sa tanan pero isulti na sa kon manghigala murag pinakalman man kayo murag wa man lumoy magkigtingog. Naagi siguro pagka DPAI, kaning Deep Penetrating Agent. Okay, standby ka lang to. Duman lamang